Changsao badiaba songdamsao raja saksa gnangchim. Aro ua rajaara saksa sakgipinna ka·sachakgipa aro dakchakgipaba ong·achim. Indake salsao ua montrina aganaha. Acha montri, ia songora neng·nikgiparang dongama dongjama? Unon montriba rajana aganchakskaaha. Haida raja, da·omitingde knarangde dongjachim, indakoba kna ong·ode anga agangenba raja. Acha nambeaha montri dakode. Indake ua rajao nitobegipa demechik saksaba gnangchim. Aro uni demechikgipaba pagipa gitan saksa sakgipinna ka·sachakgipa ong·achim. Pagipa demechiktangna namen ka·sabeachim. Aro uni pagipa demechiktangko nikjaode mamingkon cha·ja ringjachim. Rajani demechikgipa salantian dokanchina ong·katangrongachim aro dokan ge·sao charangko ringe rorongachim. Indake uni cha ringmitingo buchuma saksa uko chel·aoni nie dongaha. O, ianma rajani demechikara, silade silbebea da·neng. Buchuma rajani demechikgipani nitoako nike namen mikbokaha. Aro ua attamahao nokona sokbae chanchiaha. Anga ia rajani demechikgipako man·baode chim, janggi tanga gimikna anga uko nokkol dake rakkie dongenchim, sala. Indake ua rajani demechikgipako an·tangni nokkol ong·atna sikengachim. Indake ua rajani nokchina re·angaha. Aro ua rajani adita nok chel·aoni nie dongaha. Da·alde ong·katbajamasa ua me·chikara. Indake salrang re·angengahachim aro attamahaon raja aro uni demechikgipa mi cha·mane dikdiksa golpoe dongengachim. Nono na·a skatang skatang da·a uchi uchi dake rorame roabone. Maina an·chingni bobilrangde samtangtangon gnang. Ma·sie ra·bo na·a. Haida saoba saobarangde an·chingni gimin nie dongengnaba donga. Indake pagipa demechiktangna simsakaniko agane on·engachim. Unon demechikgipa aganchakskaha. Aiao baba, na·ara maina nakpile kenenga? An·chingkoara sawa maiko dakaignok? Indita anga salantin ong·katenga, mamingin ong·ja. Indake rajani demechikgipa salgipino changsatae ong·katangtaiaha. Indake ua adita ramako re·angon buchuma saksako rama tongsao grongeaha. Aro buchuma rajani demechikko nike sing·aha. Aiao nono na·ara bano nisachim dakpile te·rok balbal dakpile silade. Angko rama dile on·na man·pagenma angde? Aiao man·agenba ambi, anga indakgiparangna dakchake on·jaode sana dakchake on·gen? Ong·jaode angni rajani demechik ong·ani namgnian dongjawaha. Rajani demechikgipa mamingkon uijachim, indaken ua buchumako rama dilangaha. Aro uamang rama tongsao dikdiksa neng·ani gimin neng·takmitingo buchuma uko an·tangni jadu montorchi do·o pil·atna jotton ka·aha. Indake adita somaini ja·mano raniko ua do·o pil·atbebeaha. Indake ua buchuma bang·bata raja rani dakgiparangni depante demechikrangko do·o pil·ate an·tang noktango donengachim. Aro ua buchuma do·o pil·atani ja·mano kamrangko ge·etrongachim. Da·oba saksa nokkol man·bataiaha. Iasa da·neng nokkol dongode ruari cha·mana. Indake ua buchumara raja rani dakgiparangni depante demechikrangko nokkol game roengachim. Aro ua ia kamo indita bilsirang re·angpilaha. Acha, da·alra sawa angnara cha·anikora ra·bagen? Jerangan alsia uade janggi tangjawahane. Buchuma do·o mangprakkon tomki on·e kamrangko ge·etrongachim aro uamang una cha·anirangko ra·bae on·rongachim. Hujul, iakai nang·na anga cha·ani ra·baaha. Angade indita bilsi ong·engjok, babana simbraengjokchim. Simbraengjok? Jegitaba simbrakan, angade watatna man·jawaha. Na·simangde angni sikap tangkap angni nokkol ong·na nangaignok. Uijokonba ia kattarangko mikkangchi janaptainabeha. Ma·sijok? Unikoa pringsagipao raja an·tangni demechiktangko sandibeaha, indiba ua re·bajachim. Raja an·tangni demechiktangko nikjae namen duk man·engachim. Indake raja montrina aganaha. Acha montri, mai dakesa angni nonoara dal·de re·bakuja cha·na ringnaba. De uni kutturichiko iange nini. Acha ong·aigen Maharaj, indide anga da·o iange nisrangna. Haida raniara tusian chakatkujaengarok dal·de. Indake montri rajani ge·etani gimin uni tusiram kutturichiko re·ange nibebeaha. Aro montri ranini roomchi sokangon uko nikejaha aro ua jegita sandeoba nikjaengachim. Indake ua montri rajaona re·bapile una aganeaha. Oi Maharaj, Maharaj, ranide kutturitango dongja, angan dakpile nibajok. Bachiba iangakon. Raja montrini indake aganon suk ong·jaha aro montrina aganataha. Aio montri, indide da·on ta·rake sandiangbo, haida bachiba bachiba roramanga main ong·gen. Indake montri rajani watatani gimin gimikchikon sande niaha, indiba ua rajani demechikgipako nikjae rajaona re·bapilaha aro una aganaha. Maina raja demechiktangko nikejade mamingkon cha·ja ringjachim. Maharaj, anga raniko gimikchikon sandebahachim, indiba uko nikbajaha. Raja demechiktangko nikjae duk ong·engachim aro ua an·tang demechiktangko cha·gija ringgija sengsoengachim. Indake salrang napangpilaha, indiba da·onaba demechikgipa nokona sokbakujachim. Ua pringsagipao demechikgipani photoko nie grape dongengachim. Bachisa iangjok nono na·ara, angade na·a gride cha·na ringnan sikjajok. Indake raja salantian demechiktangko gisiko nisoaha, indiba ua da·onaba sokbakujachim. Ka·sin ka·sin sal aro somairang re·angroroaha. Indake salsao buchumani noko do·orang hala ka·tokengachim. Ka·sapae chingko watbo, chingade nokchi re·na sikengjok. Ka·sachakbo. Indake buchuma rajani demechikgipana aganaha. Na·a iano dongna sikenchim ong·ode angni ke·etarangko katta manina nanggen. Ong·jaode na·ade janggitangko bon·atna nangaignok. Ma·sijokonba. Aio, na·ara maina inonara angkora rim·baskaa, angara mai dosko dakjok. Angko da·on watbo, angade babachi re·angna sikengjok. Anga gride babade mirangkoba cha·jawaha. Unikoa ka·sin ka·sin sal somairang re·angaha aro ua buchumani kattakon ra·na gita nangaiahachim. Aro ua buchumana cha·anirangko da·ode ra·e on·engahachim. Indake bilsi bongarang re·angpilaha, indiba da·onaba uamang buchumanan kamrangko ka·e on·na gita nangengachim. Da·alde na·a angna cha·anirangko ra·na gita re·angtaibone. Aro angni namnikgipa cha·anirangko ra·bae on·bo angna. Indake salgipinode do·ka mangsako watattaiaha aro ua do·kara rajani depantegipa ong·achim. Adita bilsirang ong·angpilaha, indake salsao do·orang an·tangtangni gimin agantokaha. Aio, an·chingde inan man·jawahakon nonien mo? Oe, ka·donganide dongjaha. Angaba saksa rajani depantegipan ong·achim. Indiba bilsi 10-rang ong·pilengaha ianoni jokgejan. An·chingde uni nokkol ong·e sichipna nangainokon. Indake somairang re·angroroaha. Attamsagipao buchuma apalchina ong·katangaha. Maina ua buchumara dingtang dingtang manderangko sandirorona gong·achim. Indake ua buchumani ong·katanga ja·mano do·o manggni golpoengachim. Hai an·chingara ianoni sruksruk katsrangnama? Da·o mitingan buchuma apalchina ong·katanga, ian chance an·chingnade. Indake aganeming uamang jolbal ning·aoni jiltete ong·kate katangtokbebeaha. Aro joljol bilange uamang bol pangsao ma·bake golpotokaha. Acha ripeng, na·ara sawachim aro banonichim na·ara? Indake ua do·kana an·tangni gimin tale agane on·aha. Angade Raja Rajbilni demechikgipa ong·a, aro babade Serampul songni raja ong·enga da·ode. Indake uamang golpo man·ani ja·mano kila minggipa a·brichina joljol bilangtokaha. Maina ua a·brio ge·sa rama gnangchim. Aro ukon jaduni gate ine aganachim. Indake buchuma nokona sokbapilon jolbal ning·aoni joke katgipa do·oko nike namen ka·onangaha. Nina nanggen uamang da·o banona sokjok. O, bisong kila a·brionasa re·angengamo. Ua jaduni gate-ko bisong napjokode, mande pil·gnok. Anga bisongko da·on ta·rake rim·na nanggen. Indake buchuma uamangko rim·na gita mangsongengachim, indiba uamang kila a·briona sokna gita bang·jaengahachim. Indake ua jaduni gate-ara jeba re·anggenchim ong·ode an·tangtang oe on·aiachim. Aro uamang adita sepangbaaha. Dikdiksani ja·mano buchumaba kila a·briona sokangaha aro uamangko nikataha. Bachi joke katgen na·songara, angni jakoni jokteljawaha. Indake uamang jaduni gate-ona sokbaaha aro buchuma uamangko rim·na gitik gitik dakmitingo uamang gate-ko nape katangna gita man·aha. Chis, man·rikjajok, on·tisani pal na·songdeming ne. Acha, jokangjok, jokangjok, mai dakona, donaignok iarangkode. Indake uamang gate-ni a·palona sokbahaon mandeona pil·aha aro uamang namen kusi ong·aha. Acha ripengrang, an·chingde jokbana gita man·aha, dakoba uchi dongrikgiparangnasa dukni. Indake bilsi 15 ja·mano pagipako adasa sakgni grongna gita man·pilaha. Pagipa uamangko sing·aha. Aiao angdirang, bachinisa da·o sokbapil·jok? Aiao baba, chingade namgijagipani jakoni da·osa jokbapilna gita man·jok. Indake depantegipa pagipana gimikkon agane on·aha. Acha angdirang, anga namen kusi ong·bejok. Pagipa depante sakgniko niksoe namen kusi ong·aha. Unikoa Rajbilni demichikgipaba noktangona sokbapil·aha aro ua joljol pagipaona re·angaha. Aro pagipa demichikgipani potoko nie duk ong·e dongsoengachim. Uo miting rang·gitik demichikgipa sokangaha. Aro indake demichikgipa pagipako sing·aha. Baba, na·a namengakonba maina duk ong·enga, anga sokbapil·ahaba. Indake pagipa demichikgipako niksoa jumang gitasa ong·engachim aro ua kusi ong·a namchakjaha. Aiao nono, angade namen kusi ong·bejok. Oe baba, angaba nang·ko nike namen kusi ong·aha aro angade namgijagipani jakoni da·osa jokbapilna gita man·aha. Haida da·o anga uanoni jokbana gita man·jagenchimode nang·ko nikgija siaignokchim. Acha angde, na·a duk ong·nabe, anga ua buchumako da·on rim·na gita watatgen, uko bilsi gimik patoko dongen. Indake raja an·tangni montriko ua buchumako rim·echina watataha aro montri uni nokchina re·ange uko aganaha. Raja Rajbilni hukum, na·a da·on ang baksa re·bo, raja nang·ko okamatenga. Indake ua buchuma rajaona re·angaha aro sing·aha. Maharaj, mainaba angko aganatachima? Indake raja ua buchumana aganaha. Oe, angade nang·ko nang·ni namgija kamni gimin ianona aganataha, aro nang·kode angade bilsi gimikna patoko donatgnok, aro na·a angni demichikgipako angoni indita bilsina chel·ataha. Aiao angko kema ka·bo Maharaj, anga changgipinon daktaijawaha, angko ka·sapae watbo. Oe Maharaj, angni gualani ong·aha, changsa mangmangko kema ka·bo, anga changgipinde daktaijawahaba. Oe, nang·gita dakgipa ia a·gilsako donggenchimode, darang ma·apa aro dedrang depanterangba name tom·tom ong·e janggi tangna gita man·jawa. Indake aganeming ua buchumako patoko donataha. Da·ode na·aba janggi tanga gimik ianon dongaiboha, ma·sijok. Indake bon·kamao Serampulni rajako grongna gita Chotpulni raja re·baaha, aro golporangba ianon bon·aha.